10 ар талэсь азьло татын бусы вал, табере бадӟым микрорайон. Коркаос лэсьтыны кутскемзы бере ик улӥсьёс сюрес борды басьтӥськизы. Асьсэос уксё люказы сое векчи изэн, пилиськем кирпичен шобыртон понна. Берло ньыль ар ӵоже соосын 700 сюрс манет пала люкамын. Но сюресэз арлы быдэ тупатоно луэ. Озьы но сӥзьыл со ветлыны луонтэм кыле. Сюрес ӧвӧл. Постоянно тӥни мед. Сӥзьыл тоже машинаос ветло, бадӟым машинаос ветло, сюрес ӧвӧл. Собере пиналъёс ветло. Тӥни школае сапеген лыкто. Соин ик туэ Авиаторъёслэн урамазы улӥсьёс «Наша инициатива» программае пыриськыны проект гожтӥзы. Уксёзэс но 100 сюрс манет пала люказы но ни. Коньдонэз сётыны дась ужбергатӥсез но шедьтӥзы. Собрание вал, уксё люкам, малпаськом, ваньмыз пӧрмоз. Кызьы ужа инициативное бюджетирование ӵектос, Завьял черкогуртын улӥсьёс тодо. Туэ асьсэ коньдонэнызы но элькун бюджетысь висъям уксёен «Медик-2» микрорайонын сюресэз выльдӥзы. Татын 300 сюрс манет асьсэлэсь уксёзэс люказы, миллион манет ватсазы элькун но ёрос коньдэтъёс. Бюджетын нику но коньдон уг тырмы. Тани калык поддержит, дак ми тем более поддержим. Асфальт отчы уг пыры, отчы пыре щебень. Просто основание лэсьтыны. Асфальт уже малпалом, может, пока лэсьтӥськом та сюресъёсты, может, программа потоз ини асфальт но лэсьтыны. Али асьсэлэсь куронъёссэс Завьял черкогуртын но муниципал кылдытэтэ пырись гуртъёсын улӥсьёс проектъёсы выжто, лыдъяло ужез быдэстыны кулэ луись коньдонлэсь быдӟалазэ. Собере уж кагазъёсты комиссия эскероз. До 1 декабря бичаськом заявкаосты, и в феврале луоз результат. И тулыс кутском лэсьтыны. Ватсалом на, туэ Завьял муниципал кылдытэт вить ӵектосъёс дасяз. Ньылез ёрос центрысь, витетӥез гуртысь ӵектон луиз. Роман Вагинов, Елена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».